Janishe na nai tu matlab ki koi? Apni mane faithful hobo. Hoile kinika para biswas kuribo, kinika hobo? Etu koa ase, kejok pabole kinika kuribo? Etu dikdar hoise na? Napare hoise na? Okay, anyway. So, ekjon manu kunba answer dibo paribo? Kinika kejok paribo? Thank you so much. Ami bohi bohi de, bohi de. Ami kinika kejok pabo koile, rukhibi, ami kali prarthana kurine ghor te Bible purine ahibo. Bole kinika hobo? Etu tu nahobo de na nohoi? Etu eneka hole dikdar hoi jabo de na nohoi? Ha? So kejok tu ketia pabo? Etia pabo na church te pabo na mandal te jabo na kote jabo? Pastor logote jabo na najabo ba tate evangelist nahole bi, kun evangelist nahole bi, just like any one of you, na nohoi? You can get now. Ena hobo lage. Etia pabo. Kinika para pabo? Bole kina hobo? Prarthana bi ase, prarthana hi nahobo to. Etia apni Isor ke biswas kore. Oh, etu karne kineka hobo lage? Etu Romans chapter 10, verse 9 and 10. Lagi to Romans chapter 10.